Hallootjes allemaal. Hoe is het met jullie? Welkom weer bij een nieuwe stream en natuurlijk weer op mijn kanaal. Zo, even alles goed zetten. Ik was iets te snel. Maar met mij alles goed. Vandaag weer gewerkt voor het eerst na een weekje vakantie. Maar op zich was het al te doen. Het was lekker rustig op werk. Dus het was lekker inkomen. En ja, eigenlijk toen ik thuis kwam even gauw de layout in elkaar gezet van de game die we vandaag gaan spelen. We gaan een nieuwe game spelen. Tenminste, nieuw voor de stream zeg maar. De game die komt uit 2007. Heet S.T.A.L.K.E.R Shadow of Chernobyl. En speelt zich eigenlijk af in de nabije toekomst. Als er een tweede ramp is in Chernobyl. Of een tweede ramp is geweest moet ik eigenlijk zeggen. Waardoor de zone rondom Chernobyl gewoon nog meer naar de Filistijnen is geholpen zeg maar. En alle beesten en zo ook zijn aangetast. Dus het is een beetje een mix van een shooter, RPG, horror, avontuur. Heel vet gedaan. Er zijn 3 delen van. En ja, de eerste die heb ik een heel eind gespeeld, nooit uitgespeeld. Dus ik dacht van ja, het is mooi om die uit te spelen. En de rest van de trilogie ook. Ik heb er wel een mod overheen gegooid. Die heet de Complete Mod. Die verandert niet zo heel veel aan het spel. Grafisch wordt het wat beter. En er zijn ook vooral heel veel bugs geplet, om het zo maar te zeggen. Dus de speelervaring is wat beter. Dus ik zou zeggen, laten we de game lekker gaan starten. En dan zeg ik, there we go. S.T.A.L.K.E.R Shadow of Chernobyl. Zo jongens. Nieuw game. Novice. Nee, grapje. Nee, we gaan voor master, man. We gaan voor master. We gaan voor een dikke uitdaging gewoon. Hopsakee. Ziet er goed uit. Nou, die kijkt waarschijnlijk of er nog iemand levend is.
be alive. What a lucky guy. At least death would have saved him from the dreams. Let's go and see what value Sidorovich will put on your head. Die denkt lekker vreten. What have you got? A body. It came from the death truck. It's got the mark. Well, you know the drill. Leave him on This the... is a live one. Bullshit. You are lying. Let the zone take me if I am. Put it here. Kill the Strelok. I think. For this one, I can give you... So, marked one, I saved you. And I'm not going to pretend I did it to win favors upstairs. You do some jobs for me, and we're even. Besides, keeping you busy might be a good way to deal with your amnesia. And I'll see what I can find out about your problem. I don't give a shit why you want to find this Strelok guy. I mind my own business. If you want to kill him, well... You must have your... What are you standing there for? Come closer. I don't bite. Ook was wel bang dat je zou bijten. The choice is yours. Either I brainwash you like I usually do with all the rookies, or I treat you like a real stalker and I give you a mission straight away. No, treat me like a rookie, I don't remember shit. This is your personal PDA. This useful device will help you survive in the zone. And if you do die, others will know where and how. Just kidding. Here, let me remind you how to use it. Your tasks can be found in the first section of the... Most tasks have buttons which allow you to access additional information on the task. Remember, each new task is automatically shown on your minimap. Okay. Moving on. The second section on the PDA is the map. Buttons above the map allow you to zoom in and out. You can also center the map on yourself, and I'm sure you'll work it out. It's not very complicated. The PDA also has a contact section. The contact section contains a list of stalkers within 50 meters of you. You can see a brief description, rank, group allegiance, and probable attitude towards you here. Remember that while you're neutral, the way other stalkers feel towards you depends on you alone. Note how someone's attitude towards you changes when you help them. Be careful if enemies are around. They're marked red on the visor. Friends are green and neutrals are yellow. Oh, and PDAs of dead stalkers are gray. Helps if you're into looting corpses. What else? Oh yeah, there's a diary too. Well, what is there to say about it? All the information you need is noted in your journal. And news too. Even what I am telling you right now can be found in this section. Then there's a rating section. You can see the top 20 stalkers I know. I refresh this info from time to time to keep up the competitive spirit. Maybe you'll be at the top of this list someday. Who knows? Your own achievements are noted in the stats section. It's pretty much self-explanatory. And then we have the encyclopedia. It contains information about the zone and survival advice which you find or are given by other stalkers. That's basically it, I think. Oh, one more thing.
Your PDA model has a wide-frequency radio wave scanner with an inbuilt decoder. Its radius of operation is about 400 meters, so you can even intercept military comms. Mine has a working radius of 30 kilometers, so I can always get in touch with you. I'll give you the tasks and the latest news. Initially, I'll give you advice, too. So, is everything clear? Or should I repeat? Nou, doe maar even repeaten. Nee, grapje, we weten het wel. Got a job for you, Marked One. I want you to find a stalker called Nimble. He was carrying some very important information. He disappeared somewhere near the bridge. Find him. Dead or alive, I don't care. I need the flash drive with the info. Visit Wolf from the local camp and ask him. He certainly knows where that guy can be. That's all for now. Bring me the flash drive and we'll consider the fact that you've partially paid me for saving you. Oké. Dat vind ik een goede deal. Hier zit niks in verder. Good hunting, Stalker. Jumping will help me climb on top of lower medium barriers. Nice. Press Control to crouch. X kunnen we sneller rennen. Nicey, nicey. Come over here, we need to talk. Oh, met hem moest ik praten, denk ik. Why are you here? I need to see Nimble. Do you know where I can find him? Nimble got a raw deal. His group was attacked by some bandits a little ways from here. All he could do was send me an SOS message. Looks like his pals bit it. My guides told me these bastards are now at the old car park, the one across the road. Don't rescue your own people from prison, not what I would call friendly. Or is it that you're just too weak to do it? I'd break your fucking nose for that, but what's the use? It's not that simple. I got too few people and even those I got are mostly rookies. Can't take that risk. You loot his camp, things will get even worse for all the stalkers out there. What about yourself? If you aren't too scared, I won't let my pride make me say no to a helping hand. So will you help me deal with those thugs? I think I could do it alone. Stand no chance on your own. My scouts are good soldiers and right now they are right behind those freaks. Nah, dat kunnen we proberen dan. Helping other characters, I improved their attitude towards me. As well as my general reputation. Lekker hoor. Nou, ik heb 1 gunnetje. En een mesje. Kijk, er zit wel iets in, though. Een medkit, altijd handig. Оружие убрал? Kijk of hij iets te zeggen heeft. Our boss here wanted to see you, but it doesn't make you a welcome guest. Keep moving. Zo. Lekker vriendelijk zijn we.
kan wel even opslaan hier, though. Metal Goats. Save. Heeft hij een beetje te zeggen? Ook niet. Kijk maar eens even, wel mooi. Помогите! Люди, помогите! Аптечку, кто-нибудь! Командир, там придурок какой-то разрушается. Жмем? Отставить. Если на мелочь безопасность. Ну пусть живет. Hopsa, weg gaat hij. Nou, dan zullen we maar eens even helpen. Help me, brother. Take the med kit off the Pain is stiff. too much, I'm I can't dying. reach it. You alive? Give me a medkit. Nou, oké. Thank you, Marked One. You're okay, you know that? I'll be sure to tell everyone at the camp that you helped me out. Bad attitude and higher reputation help me when interacting with the people I meet. Give me additional information. Nou, dat is altijd handig. What the hell happened? I'm coming back from a scouting raid, came across some gangsters. One of our guys got killed right there. They grabbed Nimble cause he made up a nice story about a cache full of artifacts. I played that and that saved my ass. Right now I can punch my way out of a wet paper bag. Kijk of hij nog iets interessants kan vertellen. Kind of sad I felt just the other day Otto died. For absolutely nothing, just can't believe it. You haven't ever heard about Otto, have you? He was practically an expert here from the very first year. He knew the zone like the back of his hand. Nou, toen dacht ik van, ik heb er lang genoeg stilgestaan. Twee van die honden. Yeah. Oeh, die is wel dood. Kom dan. Ja, ren maar lekker weg. Nice. Deze heeft ook nog iets. Information about a stash. Things belonging to the one who perished in the amount. Oké. Okay. Nice. Oh, hij komt terug. Zie je dat? Neutral.
Pats. Maar deze heb ik ook nog doodgeschoten. Maar eens even hier kijken dan. Rank Rookie. Oeh. Even kijken naar de controls. Even kijken. Always crouch, dat is wel handig. Die kan gewoon op control. Zo. Even kijken wat F7 is, F6 en F7. Nice. Use. Ja, dat is beter. Pipe down, man. Let me fill you in. Oh ja, wacht. Ik moet met hem kletsen. Wolf has already sent word of you. You got any questions? How many bandits in the camp? 708, 2 by the gate, 2 more in the building. To the right near the fire and another 2 in the one to the left. That's where they're keeping nimble. Someone usually hangs around the yard as well. That's about it. Shall we say a prayer and go? Men, Wolf here sent us some support along with the order to attack. Time to move on and be heroes. Zo, game save. Quick save, nou dat is wel mooi. En het is Бей, ублюдков! Тебе крышка! Дай ему прикурить, я пойду! Держите меня с севера! Boom. Эй, тут нашего убили! О, мать вашу! Hoppa, headshot. Kijk, ik heb hem met 3 kogels, jongen. Mijn kogeltjes zijn op. Misschien dat hij nog wel kogels heeft. Zekers. Kijk, die gaat hij.
Klats. Precies met de laatste kogel. Waar zit hij? Werd geraakt. Is het zeker hier? Pats! In de rug. Gaan we even al die lijken looten. Wolf, factory cleared. Returning to starting positions. Out. Zo. Hey, poepie op het stoepie. Hoe is het met jou dan vandaag? Zo, hier zit de silencer op, lekker. Man, what a day! Somebody going to save me or what? Kijken. Nou, deze kunnen allemaal droppen. Right here! Help me! Prima, hier eerste werkdag ging snel voorbij naar mijn gevoel. Kijk, dat is altijd lekker. Bij mij op zich ook wel. Ik had vandaag dan ook de eerste werkdag weer na een weekje vakantie, maar het was lekker rustig eigenlijk. I owe you, brother. I could never thank you enough. Dus door je mij niet klagen. Need that flash drive you were taking to the trader. These morons can't even do a proper search. I didn't keep it down there, so don't worry. Oh, the cache exists but only got one artifact. I give you its coordinates if you want. Nice. There's a lot of wild animals there. Kijk of hij een leuke job voor me heeft. Find the perfect suit. Heard the bandits talking about the secret stash where they keep the hay bar. I don't know shit. Wat deed jij ook weer voor een werk, poepje op het stoepie? Als ik dat al ooit heb gevraagd. Allemaal niks. Oh, misschien dat hier nog wat in zit. Ook niet. Hier zit nog wel een blikje in, though. Ah, maar die kunnen we niet pakken.
Ik werk in de logistiek van tankcontainers, alles plannen van A tot Z. Oh, dat lijkt me ook wel een leuke job, zeg maar. Best wel dynamisch, of niet? Zo, een paar granaten al. Lekker hoor. Oh, daar ligt een secret stash. Zo, wat zit daar dan, joh? Oh, die wordt lijf. Die rent weg van mij. Push. Al die beesten in rep en roe, hè? Zal die naast ook wel genoeg variatie. Ik heb ook een van de uitgebreidste pakketten van de afdeling, daar ik mijn eigen vloot beheer van containers. Zo, dat is wel een lekkere luxe, hè? Dat is wel echt super chill. Ik kan me voorstellen dat het dan wel goed vertoeven is op je werk, zeg maar. Dat het goed bevalt. Een beest wordt geraakt door die anomalie. Nou, ik moet dus hier zo die flash drive inleveren. Maar ik zelf werk op de helpdesk, dus dat is ook wel leuk. Helpdesk slechts wat systeem weer. Dat je de hele dag mensen te woord staan over problemen met hun computer. Oh wacht, ik moest met hem ook nog iets doen. Of niet? Yo guys, and I made it A-OK at the car park. Take this, that's my personal reward. Dus krijg je een jellyfish. Здорово. Все, завязывай. Молодец. And destroy the boar lair. Oké, dat vind ik wel leuk om te doen. At a stash here not far from the car park where the forest is more dense. Basically just what you need. The boars made a lair there. Okay. Sure.
Nu is niet alles roze geur en maneschijn. Gaan ook regelmatig dingen niet zoals het moet door gekloot van een ander. Jij mag het oplossen. Oh, wat ken ik daarvan? Nu werk ik 4 jaar, dus het gaat allemaal wel soepel. Maar ja, we hebben veel nieuwe die echt wel tegen veel aanlopen. Окунули его головой вниз по пояс. Через минуту достают и спрашивают. Артефакты, бабло, Helpdesk zei inderdaad, kan leuk zijn of een enorm geklaag waarschijnlijk. Ja, klopt. Het is vaak wel leuk, maar vaak als er dan iets omvalt of zo, weet je wel, dan... Dan weten mensen je wel meteen weer te vinden, zeg maar. Ja, dit werkt niet en dat werkt niet en... ja, dan moet je ad hoc dan meteen regelen dat dan wel kan, weet je wel, terwijl je met 10 andere dingen bezig bent. Of mensen komen dan gewoon zo binnenlopen. Zo van ja, en ik heb dit probleem, ik heb dat probleem, niet eens kijkende van of je ergens al druk mee bezig bent of zo. Yo kerel, hey dikke. Well, hello Heb jij een goed there. dagje gehad dan? It's all sorted out. Hoppa, en dan heeft hij de flashdrive. Kijken of hij nog speciale missies heeft. Maar dat ken ik wel, ja. Als je nieuwe mensen hebt, weet je wel, die... hoe heet het? Ja, die tegen wat dingen aanlopen en zo, weet je wel. Die voor op een grotere helpdesk gezeten. En dat je het ook, weet je, als er nieuwe mensen kwamen, die snapten er dan niks van. Moest je alles uitleggen elke keer. Werkweek is weer begonnen, ik kan niet wachten tot woensdag. Echt, hè? Zo, woensdag lekker suipen. Listen, Mark One. I've done some thinking, and here's what I'd like to offer. Generally speaking, what you really need is to find Strelok, right? Anyway, here's the thing about Strelok. There's a stalker that goes by this name. And they say he's found a path to the northern reaches of the zone. That is a virgin area, a real gold mine for artifacts. Yeah. Anyway, I can help you find him. However, as you can imagine, it won't be a free ride. You'll have to work it off. But in the long run, we'll both benefit. You're going to waste that Strelok fella and find out what happened to you, and I'll find... well, I mean, I'll get my share of our mutual profit. So what do you say? Deal? Nou, vooruit dan. All right, listen. You mean business, I can see that. And I mean, we need guys like you. We're doing sort of an investigation with some other traders. We want to open up a path to the north, to the center of the zone. And near the center, something or someone is trying to hamper our progress. How the heck this Strelok managed to sneak through, I don't know. You see, there's this one area where your brain starts boiling. An eerie place. Anyway, to cut a long story short, a couple of guys have been spying on those grunts for me, not far from here. Apparently the ones at the Agroprom Research Institute have dug up something major. I'm positive it has something to do with the center of the zone. Anyway, whatever they've dug up, it's secured somewhere on the 3rd floor of the Institute. We really need this stuff. You know what I mean? Heb je wel iets oranjes? Nee, volgens mij niet. Dan moet ik even mijn haren oranje verven, denk ik. Nee. Once you have the briefcase, don't bring it here. Take it straight to the barman. He runs the Stalker bar at 100 rads. Goed doen we. Spuitbusje eroverheen. Okay, meet the journeyman, steal the military's documents. Nice. You'll need to go north through the garbage, then turn west. You'll end up at the Agroprom Research Institute after a few kilometers. And be careful, the radiation level is way too high at the garbage. So I suggest you invest in some anti-rad. Or some vodka. Oh, ik vond het vodka drinken.
Kijk, do you know what happened to me? What kind of question is that? You see, that's some shady business. They found you in a death truck. It's kind of corpse carrier, right? These trucks come in from the center of the zone once in a while, loaded with bodies. No one really knows where they are heading. One of them crashed into something and you were found nearby. This is the most amazing thing of all we found. Broken down corpse carriers before, but no one ever came out of them alive. Ja, dus je bent inderdaad uit die death truck ben je gevonden, maar je weet daar niks meer van. Dus je bent gevonden, hier gebracht. I've heard of a stalker by that name. Rumor is that he's one of the few who went to the center of the zone and made it back. Die muziek is wel echt vreselijk in het spel op de achtergrond. ja, dat komt uit die radio. Well, good hunting, stalker. Hier buiten is het beter. Klinkt wat enger. Oh ja, hier lag ergens een geheime stash. Even checken. Ja. Mooi verstopt. Kijk, 3 medkits, jongen. Nou, gaan we eens eventjes wat missietjes doen. Even kijken, want we kunnen de boorlayer uitroeien. Dat vind ik eigenlijk wel een leuke, die kunnen we wel even doen. Go. Shotgunnetje die. Dus daar. Pakken we even het shotgunnetje erbij. Dan liggen ze lekker snel. Denk ik. Even sluipen. Ik geef er eentje een headshot, jongen. Boom. Oh shit. Oeh, die was niet zo blij. Maar we hebben hem wel. Bleeding causes me to constantly lose health. Ah, daar hebben we gelukkig wel dingen voor. Oh, deze was wel te doen. Ook even 1 bandage. Even kijken, want die moest ik dan hier weer inleveren. Kijk, volgens mij was dat bij hem.
Je wakker worden, jongen. Ik kan hem niet eens wakker maken. Не треба, я сдаюсь. Het is vroeg in de ochtend. Помогите кто-нибудь, ну помогите. Of we zijn met die boorleer. Dat zou ook nog Из-за kunnen. дерева выходит пара сталкер. Oh ja. Ты разорался. А он к ним. Ja, ik krijg ook een item voor. Пацаны, выручайте, пожалуйста, пацаны. Они Destroy the mutants at the farm. Nou, dat kunnen we ook nog wel doen. стоят, смотрят, Though this is the border of the zone, newbies have it tough even here. The bandits are only half the problem. At least they understand Russian, but the mutants, it's really tough with them. They made themselves a lair at the abandoned farm, took over the only good place for an outpost camp. Neem je die ook lekker mee? Even kijken, wat hebben we allemaal? Nou, die twee, maar die kan ik mooi verkopen. Want kijk, die kost 1000 roepies. Maar ja, voor die andere moest ik deze vinden. Die zit achter de farm ergens. Kan ik nog wel even kijken. Zo. Kijk die mank lopen, hè. Pats. Ja, die doen mij toch niks. Tenminste, nog niet, denk ik. Ja, voor die anomalies moet je uitkijken. Sommige ben je gewoon meteen kapot. Even kijken, dus ik moet nou achter naartoe. Gaat hij mij aanvallen? Zeker.
Het is wel dood. Wat een beest, hé. Oh, kijk. Bring the customer what's been promised. Ik wou het net zelf gaan gebruiken. Nee, maar serieus, deze is wel nice. Hoewel, niet veel beter dan wat ik nu heb. Ih! Wow, wat? In één keer kijken van die monsters. Die spawnen daar allemaal. Oké, laat ze maar lekker zitten, hè. Ik ren even terug. Oh, ja, kom jij maar eens even hier. Pats. Ja, dat is wel mooi. Dogtail. Kost wel, oh, daar krijg je wel 500 roepies voor. Alles voor het geld, jongen. Even kijken of we dan meteen deze kan doen. Niet de journal. Hier is niks in. Ik kan daar nog even kijken. Nice. Oh. We kunnen beter zo langs gaan. Oh. Ja, die gaan mij zo aanvallen zeker. Nee, valt mee.
Kijk, een oude fabriek. Hier ligt dus ergens zo'n stash ding. Die zal wel daar bovenop liggen ergens. Daar ligt ook nog wat. Bandages. Oh kijk, die zit hier verstopt. Thorn. Ik wil eruit. Zo. Nice. Oeps. Oh, dat is die wounded brother, denk ik. The true messenger. Oké. Oh. Pats. Een headshot, jongen. Oh ja, die moet ik wegdoen. Hij wil niet wakker worden. Die denkt, laat mij maar lekker slapen. Ja, dat is wel degene die ik moet hebben voor dat... Jongen. Nee, dat zullen we niet doen, hè. Kijk, I'm here for the job. Ik kreeg een stoneflower.
For the moment there's nothing. Oké. Nou, top. Oh, wat is hier beneden eigenlijk? Eens even kijken. Diary. Personal note. Who am I? Damn it, it's all a haze now. I remember a car that drove me somewhere for a long time and my whole body hurt. There was darkness. What happened before that I have no idea. So confused. Now this fat guy calls me the marked one. Because of the strange tattoo on my arm. And then there's this weird mission to kill some guy called Strelok on my PDA. Is it even my PDA? Looking at Strelok's photo, I'm not even sure if I knew him or not. Damn it, it's all like a bad dream you can't wake up from. What to do, where to go, and worst of all, who am I? Okay, calm down, control yourself. The first thing I'll have to do is do some jobs for this Sidorovich. He claims to have saved my life after all. It shouldn't be too bad. First impressions. Got some fresh air, so the local wildlife, interestingly. I seem to remember some of it already, but it's all in a haze. Had a chance to try the local amusement called Anomalies. Judging by the fact that I survived, I've probably come across them before, but my brain stubbornly refuses to remember. Sidorovich is one clever bastard. He knows he can use me almost for free, and that's exactly what he wants to do. Still, maybe he'll help me find this bloody Strelok fella. He's my only connection with my past. First deeper raid. So I'm going my first deeper raid into the zone. The target is the Agroprom Research Institute. I need to recover some documents belonging to a military expedition. Apart from the mission, the trader gave me some information about an area to the north, on the way to the zone center where the brains boil. Probably more of a legend than a fact, but since there's clearly something wrong with my head, I probably should take a look at it and talk to some people. You never know, maybe I've been there before. Also, the trader told me that Strelok discovered a way to get through the area and the traders want to know it. Their reasons are clear, they want to access untouched artifact fields. I'm going to help them, I guess. Found PDA. Factory Bandit PDA. Yesterday one brother went to scout the deserted mill. We haven't heard from him since. We need to go there and see where he disappeared to. Tolek's PDA. Tolek's diary. Trader sent us to spy on the military at the Agroprom Research Institute. Got there and shot everybody, bandits and military alike. They got some interesting stuff, I'm encoding the rest. Deadstalker's PDA. I left a small cache at the deserted farm. It's got some food and ammo. I'm way too weak to carry it now. I'm not sure if I can even make it to the camp. Kijk, encyclopedie. This is the encyclopedia. As I progress, information about the world around me will be added here. Nou, training, dat weten we allemaal wel. Factions, bandits, members of the criminal underworld who came to the zone for different reasons, to make money by selling artifacts, hide from the law or trade in weapons. The zone is full of bandits ranging from common thugs to serious criminals. Most of them are members of one gang or another. Duty faction, a paramilitary group known for its discipline, whose members live according to a strict code. Duty members are the only group to refuse to trade unique items from the zone with the outside world. All artifacts found by the group are passed on to scientists. Faction has long been at war with freedom. Artifact soul. Very rarely found artifact located near the Whirligig anomaly. Only a very few managed to find this artifact and few have even seen it. It has a nice shape and fetches an equally nice price. Gravy can spot it near anomalies such as the vortex or in the hands of another stalker. While wearing it, a certain amount of radiation is stored in the body while
The rest of it is scattered in the radial direction away from the body. Animals mutants. The boar. A massive mutated animal reaching 1.5 meters at shoulder. The zone boar's aggressiveness and abilities to survive surpass by far those of its relatives outside the contaminated area. Radiation and anomalies left their mark on the physical appearance of the animal as well. Its fur is entirely gone in some places, and long and bristly in others. The hooves have evolved into sturdy, sharp claws. The pupils became colorless, and the boar's bald head is marred by pigmentation disorders and deep wrinkles. Zone boars are quite resistant to radiation and can stay in heavily contaminated areas for longer periods of time. They usually charge at their victims, trying to knock them over and then rip them to shreds. Klinkt wel heftig. Rodents. In fact, these animals are not related to jerboas, although there is a distinct resemblance. Attempting at determining the exact species from which this rodent evolved have so far been unsuccessful, although its ancestor must have been a gregarious rodent. Reaching up to 40 cm at the shoulder, the animal is far more dexterous, aggressive and ravenous than its desert cousin. Mutant rodents live mainly in basements or destroyed buildings, feeding on everything they can get their teeth in, from plants to careless stalkers. Occasionally a pack of rodents will attack and kill large animals and mutants, tearing them apart before they can escape. The blind dog. Several generations of the dog species have lived and died since this catastrophe. Each was more affected by the zone than the previous one. Rapid mutation led to a vast improvement in previously peripheral abilities, frequently at the expense of primary ones. The most notable biological change was the loss of sight, paired with an uncanny development of smell. As it turned out, blind pups survived in the zone as well as normal ones, if not better. As a result, the common dog quickly became extinct in the zone, giving way to a new breed, that of blind dogs. The animals instinctively identify and avoid anomalies, radiation and other invisible dangers that plague the zone. Nou, behalve als ze in gevaar zijn, want dan lopen ze recht op zo'n anomalie af. Like their wild ancestors, the wolves, blind dogs hunt in packs. An encounter with a large group of these animals can be dangerous even to an experienced and well-armed stalker. Damn. Locations, the outpost. Dat is waar we nu zitten. Think of it as the zone's antechamber. It's a good place for rookies to get their head around. You'll find a trader in the vaults at the back of the village next to the army outpost. Don't miss the chance to talk to him. You'd be advised to steer clear of the outpost itself, however. You don't want the soldiers to catch a sight of you. Most of them shoot first and don't bother asking questions later. Yet as always there are some who can be bribed as long as the top brass is looking the other way. Attacking the soldiers is not recommended unless they pose a direct threat. A local folklore on the creature in the hangar. Wacht, hier moet ik even een slok water voor nemen hoor. So we're creeping into this hangar, right? Dust and cobwebs everywhere. Filled up to the rafters. The detectors are dead silent. Like not only there's no one around, but even we seem pretty much non-existent. So we're getting into positions along the perimeter. Strelok leading the way, the rest covering his back. Then all of a sudden, whammo! There were these huge iron joists rusting under the ceiling, so one of them breaks off and goes plummeting down. Somehow Strelok managed to dodge, and the shit slams into the floor, right where he had been standing a moment earlier. Strelok dives down, rolls over, doesn't even get up to his feet, and they're still there on the floor, starts blasting away. So we all freak out and start firing like crazy. Then Strelok starts screaming blue murder, something about a creature in the corner. I look over there and don't see a thing. That's right, the entire operation is ruined, total clusterfuck. So we go looking around the ruins for about 5 minutes, stepping carefully, making sure we don't get under any joists. And it was really creepy, man. One after another sees something and lets bullets fly at sweet Fanny Adams.
Two of our guys got completely screwed. One fell into a pit and the other got bashed by the door that flew off its hinges. Now he really got worked up. It's plain some bitch is fucking with us. So we spark off our psy protection, toss a gas grenade in each corner and wait. Fingers on the triggers. So we're waiting and waiting. Turns out the motherfucker was flying and something like that. So while we were all running around on the floor, it was lurking on the ceiling and having itself a ball. It dawned on us too late, and by pure accident. That piece of shit shook loose some more joists, so half the roof comes crashing down to the floor, dead right on our heads. 4 of our guys get squashed, flat right there, but we got that son of a bitch. As soon as Senior heard its rustling on the ceiling, he blazed away by reflex, a damn good reflex, I must tell you. You should have heard that thing yelping. We all jump up firing with every gun. That bitch tumbled down, squalling so loud my ears almost started bleeding. Man, we gave that thing hell. Clubbing and kicking, and Sanyok, he flicked out his knife to slit it open. Well, the commander dragged us all off, otherwise we would have shredded the motherfucker to pieces. Nice. Anomalies, source of radioactivity, an area of increased radiation. Staying in an irradiated zone for long periods of time is strongly discouraged. Electro. An anomalous formation, roughly 10 meters in diameter, accumulating large quantities of static electricity. When triggered, the anomaly bursts out in dozens of miniature lightning bolts, causing an electric shock nearly always lethal to living beings, recognizable by the bluish fog hovering above it in daylight. At night, the electro can be revealed using any type of detector by throwing metal objects into the anomaly. Forms 3 types of artifacts: sparkler, flash and moonlight. Nice. Nou. Ranking 603. Contacts. Oké, nou dat is mooi. Dan gaan we eens even kijken. Hè? Deze kunnen we ook nog doen. Oh, hier ligt ook nog een stash. Come back for the reward. Oh, hè? Maar ik heb stom niet kapot gemaakt. Nee. Oké. Nou. Dus de regen is ook weggevaagd. Kijk, wat een mooie lucht, hè. Woe. Oh, al die beesten in één keer in rapparoe, hè? Oh. Ik weet niet waar er geschoten werd. Daar ergens, denk ik.
ja, hier. Zo, die is mooi doodgeschoten, ja. Kijk, de beest. Zo, die hebben heel wat gastjes doodgeschoten. Er laat wel een dikke gun achter. Wel een lijp ding. Deze kan ik zelf aandoen. Maar deze kan wel droppen. Daar doet niks aan. Zo, deze ook. Oh nee, wacht. Daar kan ik wel een keertje een leuke explosie mee maken. Zo jongens, ik wil alleen maar even met jullie kletsen. Mag dat? What are you standing there for, stalker? If you want to go through, come up and we'll have a chat. If not, I suggest you take off before we get angry. Nou, vooruit dan. Tough shit unless you really need to, then the price is 500. Yeah. Pretend for a moment there's nothing but mosquitoes and butterflies around here. Okay. Nice. Hier is nog wel wat, maar daar kom je zo niet bij. Ah, wacht, misschien via hier. Oh. Nee. Net aan de andere kant zijn waarschijnlijk. Kijk. Nee. Oei. Oh, we kunnen ook gewoon vanaf hier zo naar boven. Dacht ik. Ja. Even zo.
Kijk, een stash. Met Toen. So, marked one, regarding Strelok. A stalker by the name of Fox is coming back from a raid. Looks like he had a rough time and needs help. He came back with some type of critters all over him. He says he won't last long. He just might know something about Strelok. You gotta go see him right now. Here are his coordinates. Oké, nou eens even naar hem toe dan. Мужик, сюда! Nou, heeft hij een mooie medkit. Nou eens even informatie bij hem uitlokken. Trader told me you might know something about Strelok. Why is everyone taking such a keen interest in him lately? Can't say I know him personally, we did communicate though. My guys took some shots at him once. No one got hurt, it was clear his party had been waiting for someone else. So we parted in peace. Cursed each other out across a ravine and went on our separate ways. Sari, my brother, is now in the hangar at the garbage. Zo dan. We're done with those mutants. You saved me twice and that's not something I forget. Oh, lekker. Something interesting. Oh. Take a week off and then come back and see me. Time ain't cheap and I'm kinda busy right now. You're at the base, then you're about 3 kilometers north of here. You found the garbage. That's the place they used to dump all the radioactive waste from the station. High radiation levels and anomalies all over the place, so there are loads of artifacts to be found there. Not very valuable. Just beware of the gangs and don't cross the duty patrols. West of the garbage is the former Agroprom Research Institute. Little in terms of artifacts there, so you can skip it. To the east there's the Dark Valley. Who knows, that's a pretty weird place. Seems quiet enough apart from a bunch of gangsters roaming around. But I got a feeling there's more to it than meets the eye. Then there's Rostock Factory, right beyond the garbage, that's S.T.A.L.K.E.R territory. You'll find lots of folks in the know there, and they'll tell you the rest. Okay. See ya. Пожрать бы чего хорошего. Так ведь нету. Да, настроение хуже не бывает. Пожрать бы чего хорошего. Нету. Вот ведь как грустно. Even kijken. Oké, dus ik ben nu daar. Daar is een stash. En daar... Oh, is die quest voor de mutants volgens mij. Die ligt al iets doods. Flash Eye.
Wow. Oh, holy shit. Hier blijven, jij moet dood. Woehoe. Kijk dat beest, ik stik. Hopsa. En dood is die. Daar. Hopsa. Oh, nice. Nothing, just trying to make it. Oké, dus die hebben we ook. Lekker. Nou, en hier ligt nog ergens een stash. Oeh, 5 medkits. Jongen, dat is wel chill. Dus ook 0,9 medkits gewoon. Maar ja, dat zullen we later ook wel nodig hebben. Op deze moeilijkheidsgraad. Wil deze nog gezellig kletsen? See tunnel, don't go in, I'm telling it to you straight. Cause not everyone has the brains not to get themselves into shit. They won't even be able to carry you out afterwards. They'll have to scrape you off the walls. I'm not really up to date with the latest news. Oké. Trade. Kijk, hij heeft 5000 rupees. Dus dan kan ik mooi even wat shit aan hem verkopen. Zoals dit. Deze. Mutated swollen eye of the flesh. Quite a number of strange characteristics. En zo, deze geeft gewoon helft plus 200%. Dat is wel ziek. Nou, deze kan ik wel verkopen. Stone blood. Deze ook wel. Deze, ja, die kan ik nog wel even houden. Kijk, ik krijg toch 3735 roepies voor. Hopsa. Nice. Dit of 7. Dan moet ik even terug, even die quest inleveren en dan kunnen we verder. Oh. Bogus. Dan ga ik wel zo daar eroverheen. Dan hoef ik niets met die gasten daar te maken te hebben. Zo. Oh ja, dan moet ik ergens anders weer naar beneden. Kijk, aan de andere kant omhoog moeten gaan, maar ja. Zit hier eigenlijk nog wat? Nee. Kunnen we wel zo dood? Nee, dan val ik naar beneden, denk ik. Ja, kan proberen. Nee, dat ga ik niet proberen. Oeh. Oké, nou, ik kan wel 1 health kit gebruiken.
Nou, die blijft ook alleen maar staan. Die beneden zit lekker muziek te maken. Even kijken, dat was hier trouwens dat ik die quest moet inleveren. Hier voor de job. Kijk, krijgen we ook weer een anomaly voor. Приходит новый русский к сталкеру и говорит: «Слышь, ты, мне Stoneblad. артефакт нужен, золотая рыбка называется. Хочу, как все братаны, чтоб на шею носить. Так ведь он радиоактивный». Maar echt jongen, daarachter bij die brug. Ik speel master difficulty, waar ga ik bijna aan dood elke keer bij die brug naar beneden vallen. Ja, dat gras. Kijk, hier kunnen we mooi bovenop en dan zo. Oh nee, ik kan wel via deze kant gewoon naar beneden. Ho. Zijn nou mij aan het... Nou. Nee, die zit op iets anders te richten daar.
Even saven. Kijk of hier nog iets is. Nee. Wel zo, maar... Oh, hier kun je er dan zo in. Nice. Flikker ik er bijna naar beneden. Oh, de rest naar beneden gevallen ook. Kijken, brood. Ook altijd handig. Sneetje oud brood. Als de rest naar beneden is geklatst, kan ik hier wel alles pakken. Daar heeft ook iemand mijn hulp nodig volgens mij. Ik weet niet waar die zit, maar... Pats. Zo dan. Maar ja, die is zeker nu wel dood. Ja. Zo, die honden hebben flink huisgehouden hier. 3 van die gasten, gewoon 4 doodgemaakt. Weer op komst. Nou, deze hoorden wel bij mij. Hier, experienced. Oh nee, dit is een bandit. Deze was ook experienced. Ja, op de gas moeten jullie niet letten hoor. Dat is gewoon een bug of zo. Gewoon bugged grass. Oh. Er moet niet in de buurt bij komen, denk ik. Call of 7, even kijken wat er dan gebeurt. Oh, dit is radioactieve shit gewoon ook. Wow, krijg je wel veel goeds toe. Maar ja. Protection required to pass eigenlijk. Nou, dat werkt ook maar een klein beetje. Ik moet een beetje drinken. Nee, dat moet ik later pakken. Even kijken. Oh, dan moet ik naar de garbage toe.
Ja. Oh. Ja, ik moet deze eigenlijk wel even blijven gebruiken, want... Zo, dik bom. Die ga ik wel doen, denk ik. Klats. Zit er binnen. Zullen we daar eens even een granaatje naartoe gooien? Dat vind ik eigenlijk wel leuk. Woehoe! Is die dood? Nee. Nu is die dood. Ja, dat vind ik eigenlijk zonde. Die granaat, want ik heb er niet zoveel. Toch even saven. Of laden. Pats, die is dood. Oh. Die ook. Lekker. Dan doe ik dit ook maar even 7. Want dit is best goed. Kijk snel allemaal. Nou, deze kunnen we wel allemaal droppen, want... Unload, drop. Zo. Nice. Deze is slecht, dus die kan ook droppen. Die is een stuk beter. Moet deze ook droppen. Hopsakee. En volpruimen hoor. Zootje ongeregeld. Nou klopt die. Oh ja, dat was die. Oh, hier zit ook nog een stash in de buurt. Daar. Weer. Daar nog een. Oh. Dat is wel even grappig om die te pakken, toch? Hier zit ergens dus ook nog een stash. Ik gok hierboven. Kijk. Daar zit ook weer een stoneblad in. Nee, die andere stashes die kan ik nog wel pakken, want ik moet daar ook nog een keertje die radioactieve pakken. Dus kom je sowieso nog een keer terug.
Travel to the next area. Kijk, het volgende level, jongens. Hopsa. Kill the bandit leader. Nou, laten we dat maar eens even doen dan. Your cash and your artifacts. I'm quick, you asshole. Hopsa. Thanks for... Kijk, helemaal blij. What's going on here? We're trying to clear the garbage of bandits. People, this is the commander of the neutral squad. We've kicked the bandits out of the derelict machinery scrapyard, expecting counterattack. We're low on numbers, so everyone's welcome to give us a helping hand. Okay. Don't stop them, they'll make control of the garbage and nobody will be able to go deeper into the zone. Talk to our commander. He and his men are near here. The machinery scrapyard. Going there myself, we can go together if you want. Oké. Nou, doe ik eerst nog eventjes deze allemaal meenemen. Want ja, dat is toch allemaal mooi om mee te nemen. Te mooi om te laten liggen. Moet ik hier trouwens ook even een nieuw saveje maken. Hey Julius! Hoe is het hier met jou dan? Even geen Valhalla meer nu. Heb je zoveel gespeeld? Ja, vandaag wel. Ik kan niet naar Ierland. Moet eerst iets bouwen, maar komt wel. Было так ладонь рассадить. На завтра наверняка Die разболится. kwarktas. Dan maar naar Parijs. Ja, precies. Ja, als je nog niet kan bouwen. Ja. Als dat veel tijd gaat kosten, dan snap ik dat wel. Вот это грустно. You're just in time, I could really use your help. Those bandit bastards are trying to take control of the garbage. We had a shootout half here an hour ago. Managed to take down 3 of the fuckers. The other retreated, but I'm dead certain they are going to come back with reinforcements any minute now. There aren't too many of us left, and another man wouldn't hurt. No. Set an ambush for them here. They'll be coming from the west from the Agroprom Research Institute. Help us destroy the reinforcements and you won't regret it. Nou dan... Ik heb nu wel alle ordeleden verslagen. Hele mooie wending. Ik ben benieuwd. Ik kan niet wachten tot ik daar ben, alhoewel. Dat zal nog wel even een tijdje duren. Coming! They're coming! They're coming. Good job, guys. Take your positions. Oké, wacht. Dan moet ik even zorgen dat ik goede equipment heb. Dat is wel goed, denk ik. Everybody take your stand. Let them come close. They will be easier targets. Dat was volgens mij het verkeerde ventje waar ik op schoot. Wat erg.
Even wachten tot ze komen. Zo doen we dat. Hopsakee. Zo, ze zijn allemaal dood. Great job, boys. We wiped them out. Everybody have some rest. And you, Stalker, come over here. Let's have a chat. Dikke militair, ja hè, zo. Ja, dit spel speelt zich af rondom Chernobyl. Alleen dan na een tweede ramp, zeg maar. Ja, dus dan heb je gewoon allemaal gemuteerde beesten en zo. En ja, gewoon een fucked up wereld, zeg maar. Zoals je kunt zien. Maar het is wel vet. Die ontwikkelaars die zijn gewoon echt... die mochten als een van de weinigen dus echt in die zone komen om foto's en zo te maken. Om de wereld zo na te bouwen. Lijkt me een dorp wel. Geniaal. You really helped us out there. Will you accept some cash? Nou, natuurlijk. Kijk, 2000 roepies erbij. Hopsakee. Share some information. Tell me about yourself. Baas is my name. I came to these parts 3 years ago. Like many of the guys in the zone, I'm a fugitive. Wanted for 2 murders and grievous bodily harm. A few years ago, a friend of mine got battered pretty bad. They had to literally stitch him back together at the hospital. So I paid the bastards who did it a little visit. When the cops showed up, I had to shoot one of them and jump out of a 3rd floor window. I've been here since. I've done well in this place. But my rap sheet has gotten a little longer too. I tried to fight the lawless just as I did on the outside. I train up rookies and teach them to survive in the zone. So why don't you join duty if you feel that way? Duty fight against the zone and fight for the people. Besides, they're too closely linked with the government and the army. I don't want to wake up in a cold cell one day. What's this place? The garbage. We're right at home here. You see the heaps of crap? You don't want to go there, trust me. It's so full of radioactive waste. The Geiger counters go off the scale. This is the only decent way into the zone. Bandits have been increasingly active here lately. Scared shitless of going deeper into the zone into duty territory like experienced stalkers. But those hyenas just love robbing the rookies here. So if nobody else cares, we have to stand our ground and fight ourselves. Everywhere and especially here, you gotta act like a human being. Not like some greed-driven animal, that's my outlook on life. Be right back. Goed, Julius. There's an old train yard to the north of here, just over the garbage pile. Usually it's quiet there. Worst comes to worst. You can spend the night there. If you go west in the direction of the Agroprom, there's a bandit camp there, and that's where those freaks that we killed off a while ago were coming from. But I have a feeling that there's more of them. There's also a partially collapsed building to the northwest, and a duty checkpoint at the north end of this area. Nice. Even de lijkjes looten.
Krijg wel wat stash info erbij. Zo zijn we allemaal wel lekker veel bij. Even alles oprapen en zo meteen even alles sorteren. Weet je. Even schuilen. Wow. Damn boy. Dat was gewoon een one shot, one kill. Moet die bandit raid ook weer killen. Nice. Hier wel even opslaan. Hopsakee. Zo, hopskee, allemaal kapot. Pats. Kapot. Great job, boys. We wiped them out. Everybody have some rest. And you, Stalker, come over here. Let's have a chat. Kijken, deze nog. Nou, deze had ik al onderzocht. Die nog. Zo. Nou, eens even alles uitpluizen. Kijk, deze moet ik houden. Deze twee kunnen eruit. Hopsa. Popel. Zo. Dit is nice. Kijken, dit weten we allemaal. Sia. Заговор какой-то, что ли? Zo, die lagen er ook nog. Nou, dan kunnen we verder.
F7. Oh, daar zitten ook nog bandits. Lijkt iets dichterbij zien te komen. Weet je hoe we dat doen? Gewoon zo. Hoho. Paas, die is dood. Nog één dood. Nog één dood, hoppa. Zo, en die ook. Lekker dit. Net zo goed gewoon op teken klikken. Zo, nog wat ammo. Medkits, hoppakee. Even kijken. Zo. Kijken, daarachter ligt de secret stash. Oh, er zitten keiveel dingen in. Nice. Nee, hier is verder niks meer. Oeh.
bandits have gone mad. Is there anyone nearby, damn it? We have dead meat. Brothers help us, weer in deep shit. Nice. Nou, dan gaan we ze maar eens even helpen dan. Komen jullie maar eens even hier. We'll talk later. Oh, die is ook dood. Pats, nog eentje kapot. Maar er moet nog meer zitten. Denk ik. Ik kan niet op drop klikken. Nou ja, dan maar niet. Zo. Dan doen we het wel even zo. Oh, daarboven zit er een, kijk. Deze kan ik beter even zo pakken. Pats. Laat ze maar even cheese naartoe komen, dat is beter. Great job, boys. We wiped them out. Everybody has some rest. And you, let's have a chat. Oh, ik heb hier keiveel kogels voor me. Zit me wel bijna dood. Maar daar heb ik gelukkig wel dingetjes voor. Zo. F7. Oh, kapot gemaakt. Ik ben in gesprek met mijn zoon, die zit in Bayer en ik ga van tussen laten. Speel ze. Thanks, maat. En jij, succes met het gesprek met je zoon. Leuk. En dan check ik je later alweer. Oh, dit is lekker zo. Oh.
Doe wel even die erbij. Zo, volgens mij zijn ze allemaal een beetje dood. Kijk, hier ligt er ook nog één. Oh, kijk, daar zit er nog één. Zoals zonde van de kogels, man, zoveel. Er wel wat meer op af. Kijk. Zo doen we dat dan. Doggies. En hier nog. Oh. I'm too heavily overloaded to continue. Nou, dan moeten we er maar wat uittieven. Kijken. Die eruit. Unload, drop. Drop all. Netjes, netjes. Zo, even de rest looten. Deze had ik al volgens mij. Ja. Oh kijk, hier ligt ook nog een artefact. Even kijken hoor. Een paar gunnetjes, die kunnen er wel uit. Unload, drop. Zo dan. Eens kijken of we hier naar binnen kunnen. Oh nee, daar is niks. Zie ik nu al. Kijk, want wij zitten nu... Wij zitten nu... Hier. Dan moeten we even kletsen. Dus dat gaan we er eerst maar eens even doen. We kunnen eruit. Zo. Oh, deze moet ik ook nog even allemaal looten, ja. Ничего, нормально. Прорвемся. Не зря же я тут вон сколько неба копчу. Drop. Прорвемся. Zo. Je nult even mijn maximale gewicht aan, joh. Maar dat komt ook door dit ding. Wacht, die kan ik wel net zo goed droppen. А вот такое вам как?
Thanks for the help. Things got pretty hairy. What are you doing here anyway? I'm looking for information about Strelok. Fox told me about you, so I came for a chat. You helped me out for free, so I'll tell you. One of the guys, a former digger called Mole, is waiting for me. He dug up Strelok's stash, but I don't know if he found anything there. Here are the coordinates of our meeting place. Tell him I sent you. They'll be looking for me now. So I'm going to disappear for a while. Here's some cash for you, for your help too. Lekker. Thanks for the information. Rumors are going around that the leader of the Judy faction, the head honcho, didn't just leave the zone on business, he made a deal with the Freedom faction. Zie ya. Oh, maar wacht, misschien kan ik met hem ook nog wel leuk traden. Maar hij heeft niet zoveel geld. Maar kan ik wel eentje verkopen. Trade. Even kijken, is hier nog meer? Daar. Maar ja. Dan moet je ook een goed pak hebben. To the Dark Valley. Vostok. Oh, kijk, we moeten nu naar de Agroprom. Oh, ik moet terug voor een rewardje. Nou, dat kan ik altijd nog wel even doen. Maar misschien moet ik dat toch eerst maar even doen. Kijk, misschien hebben we nog wel een leuke reward. Oh. Sigarettenpeuken. Diary. Nou, dat weten we allemaal. The trader didn't let me down. I'm grateful to him. He gave me a leg up in my search for Strelok. Apparently, S.T.A.L.K.E.R called Fox has shown up nearby and he's asking for help. Sidorovich thinks Fox might know Strelok. Oh yeah, I met up with Fox. It's that bad news, good news scenario. The bad news is that he knows little about Strelok. The good news is that his brother called S.T.A.L.K.E.R knows more. It seems S.T.A.L.K.E is in a hangar about 2 kilometers north of here, in some dump full of radioactive waste. My task is clear, get there before he leaves. My hopes of learning something about Strelok must be put on hold for a while longer. S.T.A.L.K.E sent me to meet a stalker called Mole, who apparently knows the location of Strelok's secret stash. Not much, but if he's right, at least I would have something. Who knows, maybe I'll learn something useful there. Nou, deze hebben we nog gevonden. Sorry to Fox, one guy I know asked to meet a group of stalkers who sniffed out Strelok's hiding place. I'll be at the garbage, come over if you want. Encyclopedia, zitten hier nog leuke dingen in? The Army. Regular army soldiers. They guard all roads into the zone, patrol its perimeter, kill mutants and hunt down looters. Spetsnaz, elite army troops.
usually dispatched to the zone to conduct rescue operations and other special missions. Artifacts. The stone flower. Born in the springboard anomaly, the artifact is found in only a few areas of the zone. The bits of metallic compounds create a beautiful light play. It is very calming to study this artifact at night by the fire. An wrenched, located in the anomaly called vortex. When it touches the body, it disseminates the direction of the radiation, protecting from scratches or wounds made by weapons. This artifact isn't hard to find, that's why they don't pay much for it. The animals and mutants. The crow. The only bird species that have survived in the zone, enduring increased radiation levels and effectively avoiding anomalies. While the army pilots need to rely on complex detectors to avoid gravitational disturbances, the crow seems to rely on its own senses for that, a mystery that drives ornithologists and biologists mad. Various theories attempting to explain the phenomenon exist, all of them pointing to a highly specialized development of the bird's brain. Vet. The flesh, oh ja, dat is die. Like most other living creatures in the zone, the domestic pig also underwent serious biological changes since the day of the catastrophe. It seems the genes responsible for metabolism were especially affected in this case. Mutant pigs, known simply as flesh among the stalkers, are one of the most vivid examples of the zone's disastrous perversion of nature. Mutant pigs developed a protective layer of scales and exoskeletal plates. Their generation potential increased several times, as did the complexity of their nervous system. Just like a normal pig, a flesh is an omnivore and may attack a stalker if hungry. Nice. The garbage. Dus de plek waar we nu zitten. A vast machinery graveyard. Right after the first accident, whole heaps of radioactive waste were dumped there. Mostly ruins of old buildings infested with mutants. Much like the outskirts of the zone, the place swarms with rookie stalkers, with an occasional bandit loitering around, always on the lookout for freebies. Some artifacts to be found here, but most of them are just not worth the effort. You'll be better off elsewhere, going north. You will get to the wild territory. West lays the entrance to the dark valley, with the road to the Agriprom Research Institute to the east. Kijk, nog info over een paar nieuwe anomalies. The Vortex, an anomaly of presumably gravitational nature. When triggered, the tremendous power of the vortex drags everything within the radius of 10 to 15 meters towards its center. Victims drawn into the core have no chance of survival. Their bodies are quickly imploded into a tight lump, only to be blown up in a powerful discharge of energy a moment later. The anomaly remains stationary throughout its lifetime, a week on average, easily recognizable in daylight by the air fluctuation above, dancing leaves, fragments of dismembered corpses lying around, and a distinctive dark stain in the center. Highly dangerous at night since it can be revealed only by means of a detector or by throwing metal objects into it. Forms 3 types of artifacts: wrenched, gravy and goldfish. The springboard. One of the first anomalies ever recorded, an unstable gravitational field inflicting shock damage to living things within its radius. Remains active for a week on average. The amount of damage inflicted changes during its lifetime, ranging from minor bruises through serious wounds to instant death. Easily to spot in daylight, accompanied by air fluctuation above the anomaly, dancing leaves and distinctive crimson-colored stains on the ground. Picked up by all types of detectors, the springboard can also be revealed by throwing objects into it. Forms 3 types of artifacts: jellyfish, stoneflower and night star. And on the whirligig, the anomaly snatches its victims up in the air and spins them at breakneck speed. The exact nature of the whirligig remains unknown. The anomaly can be recognized by a light whirlwind of dust above and by body fragments scattered in the vicinity.
Victims caught on its outer rim, far enough from the maximum effect zone at the center, can escape the whirligig with relatively minor injuries. Forms 3 types of artifacts: stone, blood, meat chunk and soul. Kijk, the history of the zone. The contaminated zone was aglow with the brightest of lights, almost unbearable to the human eye. You could virtually see the clouds in the sky turning into vapor. After a moment of dead silence, there came rattling thunder, and then the earth shook. People fell to the ground, screwing up their eyes and covering their ears. Those who could still stand ran for their lives. It looked as though all the nuclear fuel buried under the sarcophagus had suddenly exploded. The next day the army cordoned off the new zone. The satellites helped to establish that the epicenter of the explosion was not actually in the vicinity of the NPP reactors, but about half a kilometer away. It is believed that the personnel of the station died at once, though many people still remained within the cordoned area. The rescue operation soon proved a pointless endeavor, as all the people and machinery sent deep into the area would die or malfunction immediately. A little while after the disaster, the zone diameter hopped out by a few more kilometers. More of the government troops guarding the borderline and the research team stationed there perished instantly. Panic-stricken people took to flight. The residents of nearby towns and villages were hastily evacuated. An enormous danger is looming over the world and we can only guess what its full impact may be. Nice, dus dit is dan van de tweede ramp, als het ware. Ik zal wel eens eventjes flink wat lezen, maar wel heel wat informatierijker. Ik vind het altijd wel leuk. Zo leer je ook wat over de achtergrond, hè? Over de lore. Dat is ook wel interessant. Hier, er zit daar nog een bandit, jongen. Ergens. Kijk, die staat daar te wachten. Pats. Zo'n headshot. Lekker hoor. Even kijken. Hallo. Wat ga je doen? Oh. Dat weten we. Nou, top. Deze kan eruit. Waarom werkt dat soms niet? Ja, nu wel. Die ook. Nou. Oh. Kijk, zo'n Oekraïense tank. Ik wil even zien, want ik zag daar bandits komen. Tenminste, als er bandits waren, maar volgens mij wel, ja. Best wel een boel ook.
Zo. Oeh. Waar is die nou? Nee. Scheisse. Pats, die is ook kapot. Nou, nog die. Wow. Ja, die was lekker bezig met schieten. Potverpielekes. Dus even lekker klappen allemaal. Een verdiende loon. Oh, zo, die schoot omhoog. Kijk, daar komt hij. Doe je wel even save, want dat is best lekker. Staat er precies achter. Niet dat dat heel erg is, want dan pak ik hem zo meteen toch wel. Nee, maak me niet dood. Verdomme. Even zo. Pats, nu is die dood. Alleen maar even lekker te creperen. Zo, nu is die dood. Nicey, nicey. Even zo. Oh ja, dat is goed. Soms dan werkt dit niet goed of zo. Nu wel. Oké, nou eens even kijken. Die kan er ook uit. Die kan eruit.
Zo nice. Oh, die hoort bij mij. Kijk hoor, mooi gemaakt hè. Ongelooflijk. Zo vet jongen, deze game. Ik weet niet waarom, maar het heeft gewoon iets. Die gaat aangevallen worden. Good day. Stuck here, you got it stuck. I want to go home and they're not letting me. That's all the news. The guys that go deep into the zone, the ones that have been around, they say different things. And at times they bring the goodies too. You'd be jealous if you saw them. They say that there are places like mounds of gold, all for the taking. Granted, not many will get there, and even less will make it back with the loot, but still. Nou, iets, kijk. Hem kan ik mooie shit verkopen. Hij mag dit hebben. Hij mag dit hebben. Hij mag dit hebben. Hij mag... een paar van dit hebben. Oh, dat is er al overheen. Sorry. Zo, trade. Ik maak al die stalkers, jongen. Die maak ik gewoon arm. Kijk, ik heb nu inmiddels al 16.300 rupees, jongen. Maar dat is die radioactieve shit. Ja, de nacht begint te vallen, jongens. In ieder geval de avond. En dan krijg je volgens mij ook meer agressievere beesten en zo. Ни хабара, никакого привака. Вот всегда бы такая пруха была. Это если прикинуть... Ага, точно. 3-4 таких похода, как вчера. Ja, Да если бы еще хабар не хуже. ik doe wel even wat health erbij trouwens. Новичков нынче, что собак не резал. Gewoon lekker wat van dit nemen. Zo. Er is er ook eentje op die honden aan het knallen. Woesh.
Hey. Pats. Nice. Oh, kijk, hier is nog een stash. Een droplet. Die is nieuw. Mooi hè, die schemering zo. Ja, dat is genieten. Zo, die is dood door die anomaly. Wacht, oh ja, dan moet ik even omlopen trouwens. Zo. Kijk, die zijn echt op mij aan het schieten. Ja, dat zijn er nog te veel, joh. Die kan ik nog niet aan. Overal wordt geschoten, hè. S.T.A.L.K.E.R. Meteen kapot. Oh, het zijn er maar 2, joh. Смотрите, кто к нам колеса катит. Oh, die komt me helpen. Gezellig. Ja, hij kon niet meer wegkomen, kut.
Zo, kijk, die is lekker dood. Daar kan ik nog wel eentje naar binnen tieven. Die was net mis. Die was ook te zacht. Ik weet niet eens of die nog daarboven zit. Pats! Oeh, die heeft lekker veel bij. Boom! Woehoe! Kijk, lekker dit. Waar zit jij? Oh, die hoort bij mij. Hoho, poef. Wajo, gelukkig heb ik opgeslagen. En die hoort ook bij mij. Woehoe. Ik hoop dat hij dood is. Nee, hij leeft nog. Wat de f... Die had echt geluk, jongen. Ik dacht van die klapt kapot, jongen, daarboven. Maar toch niet. Toch nog even wat beter doen. Kijk, en die kunnen we zo naar binnen tieven. Oh, die doen nog niet zoveel damage, hoor, die granaten. Oh, nice. Oh, deze is wel ontploft. Ja, ik vind het eigenlijk zonde van mijn granaatjes. Want ja, wie weet hebben we die later gewoon heel veel nodig. Kan zomaar. Oh, ha. Een crash to desktop, denk ik. Nou jongens, dat was ook alweer mooi. Het is 11:15. Tijd om er een eind aan te breien. Ik vond in ieder geval weer een leuke stream. Ondanks
dat de chat wat minder was. Tenminste, niet zo actief, laat ik het zo zeggen. Maar ik heb wel genoten om de game weer op te pakken. Dus hier gaan we zeker snel mee verder.